майгыбыт, киһи буолар кэскилбит кини кыыс сүктэн кэлиитэ. Бүгүҥҥү дьоро киэһэ биһи хайдахтаах курдук кийиит кыыс таҥнан кэлбитин көрөбүт. Бу кийиит кыыс таҥалай соно, кини хаамай бу чылырҕастаах сыалыйата, туох баар бэргэһэтэ, туга барыта бу кини инники олоҕор ананар. Кийиит кыыс саамай кыбыстыылаах таҥаһа кыабака буолар. Онон саамай түбүгүрээччилэр кийиит кыыс дьоно буолаллар. Былыр-былыргаттан биһиги өбүгэлэрбит кийиит оҕону хайдах курдук ох курдук таҕыннараллара биллэр көрүөҕүҥ. Бастаан биһиги уустарбыт таптайан оҥорбут үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут дьабака бэргэһэтин кэтэрдиллэр. Бастыҥа ол кэтэрдиэх иннинэ бу ураа бэргэһэтин устаннар бастыҥа кэтэрдэллэр. Дьэ хайдахтаах курдук биһиги уустарбыт үрүҥ көмүстэн чочуйан оҥорбуттарын биһиги кыыспыт бу кэтэн кэбистэ. Иннигэр хайаан да туһахталаах буолуохтаах, онтон чанчыгар икки өттүнэн бэйэтин харыстыыр эмиэ салбырҕастардаах буолар. Онтон кийиит кыыс биир саамай суолталаахтааҕа бөҕөх буолар. Бөҕөх бу саамай кини бөҕө-таҕа доруобуйалаах буоллун диэн бөҕөх хайаан даҕаны кыыс бөҕөхтөөх буолар. Көрөн кэбиһин биһиги уустарбыт хайдахтаах курдук үрүҥ көмүс бөҕөҕү оҥорбуттарый? Бүгүҥҥү дьоро күҥҥэ саамай саамай түбүгүрээччи биһиги кийиит кыыспыт кыыс дьонноро буолаллар. Дьону көрдөхпүтүнэ бу таҥалайдаах сон кэнниттэн бууктаах уонна кытыылаах сону кэтэр эбит. Бу эһиги көрөргүтүгэр куокара оноолоох таһа барыта Үрүҥ көмүс бүлтэгирдэринэн уонна оҕуруоларынан салбырҕастарынан киэргэтиллибит хайдахтаах курдук кэрэ буолла, бу туох баар биһиги кыыспыт инники олоҕор кэскилэ. Кийиит кыыс симэхтэрэ бу үрүҥ көмүс түгэхтээх ытарҕалар, бөҕөхтөр, туох баар илиҥ-кэлин кэбиһэрэ, бу кини инники олоҕун кэрэһэлиир. Биһиги өбүгэлэрбит сиэп диэн суоҕа да, ол оннугар бу маннык киэргэл түһүлүк түһэр. Бу түһүлүк сүрдээх элбэх дьайаалардаах, кини инники олоҕор сүрдээх элбэх улахан кэскиллээх буолар. Дьэ ол иһин даҕаны мээнэ эппэттэр эбит кийиит кыыһым Килбиэннээх халлаантан кыргыйа диэннэр киискэ кистээбиттэр, сардаҥалаах халлаантан саппаҕырыа диэннэр саарбаҕа саһыаран маннык курдук иитэн үөскэтэн бүгүҥҥү дьоро күҥҥэ маннык дьоро киэһэҕэ таҥыннаран аҕалаллар эбит. Илин кэлин кэбиһэрэ инники күөнүн харыстыыр, кэнники кэлин кэбиһэрэ сиһин тоноҕоһун харыстыыр. Хайа баҕара киһи сиһэ доруобай буоллаҕына, ол ол аата кини чөл туруктаах доруобай буолар. Онтон бу кийиит кыыс маннык аннах диэн хайаан даҕаны киниэхэ бу бу кини кини кэргэнигэр бастаан көстүө иннинэ маннык аннах ол эбэтэр намыаска диэн ааттаах былыр-былыргаттан биһиги өбүгэлэрбит айымньыларыгар маннык оҥороллор эбит. Онтон инники ойуутун суолтатын этэр буоллахха, айыы дыргыл аартык дырыйа турдун кини инники олоҕор. Онтон бу киистэн тигиллибит бэргэһэ, дьабака бэргэһэ. Бу дьабака бэргэһэ сүрдээх киэҥ ис хоһоонноох сүрдээх киэҥ ис хоһоонноох элбэх оҕолоох уруулаах эриндэҕэс ойуу ойуулаах мандардаах уонна үс киистэн үс өндөргөлөөх киистэн тигиллибит дьабака бэргэһэ. Онтон бу эһи көрөҕүт эһиннигитигэр саамай үчүгэй сиэдэрэй оҥоһуктаах уостаах үтүлүк. Бу уостаах үтүлүк сүрдээх элбэх. Бу кини чараас үтүлүгэ. Маны таһынан өссө кини истээх үтүлүк кэтэр. Бу курдук сүктэр кыыс таҥнан симэнэн кэргэнин дьиэтигэр киирэн кэлиитигэр модьоҕо боруок охсоро кинини тыаһаан кылырҕаан хайдахтаах курдук баай тойон уустаах кийиит кыыс үктэн кэлбитин туоһулуур эбит. Онтон биирэсэ биирэсэ таҥаһа буолар аас тэллэх. Аас тэллэх хайаан да маннык тахтар тэллэх уонна аас тэллэх баар буолуохтаах эбит. Онуоха өссө чыллырҕастаах сыттыктаах эбит. Чыллырҕастаах сыттык тугу туоһулуур диир буоллахытына, сүктэр кыыс, уоллаах кыыс оонньоһор түүннэригэр бу чуорааны түөрт чуораан хайдах чылыргыыртан хайдахтаах курдук күүстээх тапталлаах эбиттэрий. Онон биһиги өҥөлөрбүт сүрдээх сиэдэрэй, сүрдээх уонна муударай эбиттэр. Бакора ноолоох. Кыыс оҕо килбик, бүгүҥҥү таҥныбыт таҥаһа инники олоҕор сүрдээх элбэҕи кэпсиир. Туох баар киниэнэ куһаҕан тыынтан дьайтан харыстыыр. Сүрдээх биһиги өбүгэлэрбит хайдахтаах курдук ураннарын тарбаҕынан бу маннык оҥорбуттар эбиттэрий? Дьэ, болҕомтоҕо иһин баһыыбаларын, дьоллоох дьоро күннэрин. На сцене.